Koilamati Development Committee KSA Koilamati aro Kra Koilamati aro anti corruption atum chelang petpen ferangkia maikang Karbi Unemployed Youth Association atum arpu kimi kachupek amai ke padopan Kadam pini nili alkenis karbi ang long than bon debang puthari sabilang tuan non betang ton penari ponitha Arlong Rupat High School along LDA yang hoy kepapleng along interview hang hepinsi appointment ki pia puthak ningkang samse kachipak lang lakhaing ko rapho nilip MSC constituency ke parlo Arlong Rupat High School Koilamati along illegal LDA appointment puthak Koilamati along kido hampang asong chingrum petpen pherangke amai ing nipon pherangke amai ke phanang ko puthak ke kidang tang surhini ra krener kep lapen kret sirkep malompen LDA pus nilip pen ang tana phansi appointment people ningkani sita ingthang the lasi laso pus kaita kidover nang ji apot lasi local atuma phansi pibek nang ji lapen local ari soy jang atum lo ke jok dun do sita interview hang hedet bonta non ki interview hang hepinsi appointment ki pia puthak ning samse pusi hamphang asong atum ning jepon lapen Arlong Rupat High School long teacher ko tarawe boundary walawe lasi lahayanta do yat nang ji pusi ke hang padupon chuki hola pen Philip Tiso tum nang join chot apong nang join po dam ti masida problem bang ke solve se dat ti lo lasi la bang so school of hang jong si ke disia hin penta matha pulonte dak local candidate penta pinang amdo lasi la tumang bong pensi indu ba pa si pinang po lasi helowing pen ke wang bang pulote nang join chot po wang we dat ti lasi non interview hang pen dak local candidate apan si pinang po si dito ba hin pen council authority tum phan choni rilo lain pini dak Arlong Rupat High School along nilitum Lo Charlie Song lapen Koilamati Development Committee lapen ke rong asar ramai dak Koilamati aro lapen ke anti corruption organization buka jan pen kachitong lapen ke pini press meet ang ke hang nang ko alam thike lok pen lo dak Koilamati Arlong Rupat High School along LDA apos non puthot akimi awe ken na pan ang tan pen sidak ngi join ji pan tu arjulong lo labang so alam sinilitum kaching rumah theke aprang sitame akhelo penang join po hoptai sihine kite transfer chupon di titi nilitum dak kado kabe akhelo pen kiwang atum pan dak nang join long litu pan kali sitame lapuson apos LDA pos ke dak lom tum ke claim jita aja kong doma po ason si nilitum matha lasi ako ladak interview to hangji pusitame hangkon pidak lasi lason ke joy kan si kaya si ben stame council ben stame ki pipon ma pula son ke nilitum kadu ka bitaning samse lasi nilitum aning ke hang ke lahlo kapre ka tum lewang pustame dakhi duverji asini tum chuning rilo kami nona banke la bangso post la bangso LDA post ke daglom tum ta ke claim aja kong do pochi local tum phan le nilitum aning ke hang ateng pen nang pipi pusante nilitum ning sampe jima pusi tum kadu ka bita chuning rilo high school ano itong emergency pen si press meet kailangan ko alam ke kasi pini kadang itu kailangan itong kailangan Koilamati Development Committee and rong saramay lapen Koilamati KSA branch lapen Koilamati anti-corruption meeting lapen Arlong Rupat High School SMDC ahin pen press meet kang nangkok alam teke lapusan pada Arlong Rupat High School LDA habitat LDA post permanent Lembang kabe alam teke lo ase LDA post nangjon dat api sipon tujet apong dolo ase nalaba nonta kola puson atat tahayi
minute kolam sini tum akat teri de kokla masih pini itu emergency pen bangsa alam putak cingwai ponjia pansi itu resmi emergency pen itu serang kasih cingkon nakok LDA posakimia pan ongdung ni lucan dia rada tum du siok dunok setane interview call ke impen akimi LD sai Palembang ku apa appointment itu ning aputat ning kang samse cipaklang lah LD apo sapan interview call si lokal tumakan si tunggu LD appointment ke direct nangji na kimi LD apo sapan kolam tiar long rupat high school along arang pin pen KCC atung kangwai pon abang kuapat nilitung kolam nasi arat pen sedon tek la pen deng tek noni pong abang ke bang so dia post akan lokal atung pasi appointment pon wek nanji lalu pinin itu ciparai pon ala to pini ada kolam mati hawar Arong Rupat High School along nilitum kolam mati rat pen lo ke hang pini press meet ke hang pon angkok mate ke pha pon angkok alam he asik je dalam mang ke lah lo nilitum penanganan ingkan pen lo ladak bangsa school along LDA post ladak appointment ang pipo penangan arni lo tangte ciklo nyonya pilo tangte tabang so LDA post claim bang pu abang transfer je pondet po along ke peka jadi la puson si penangan bahini bang thomatum bang so school long claim pon lo lasi la puson bang ke nona bang ke nilitum kolam tiara ratum stame ning samselo lasi la bang so apan nilitum ka song ye pansi nona bang ke arjab lo pinia bang ke rata thengnu nilitum press meet phana kok lo lasi kedam tang ason la puson thot keciplang pledet dia pansi nilitum rada hoipen isia dimana bang ke lalo la bangso school 1986 aning kan pensi establish lo lasi ladak kaviason kaduriason dopik la pen sorkar pen ang kelang le KAC pen stame nang kelang le development kave itum chi theklong kado ve rat stame lasi non la bangso LD apos stame la puson thak thak lo penangan aning kan pen bangso LD apos aveder lo apos bang kedul stame ke klem bang pu aveder lo lasi bangso akimia pos aphan pu council pen isi advertisement pilo lasi penangan ni lebarara tum koilam tiara ratum stame lo chujok dun lo setame bangso pos aphan interview call ke det lo lasi non arjulong lo la bangso pos aphan bangso pos akimi klem bang pu aphan ing wai lo nang join po lam nilito rat hoipen arjulong si nilitum ning kang sam si pini chipaklang lo ning ki pung chipaklang lo je la bangso apos aphan anili barara tum lo chujok dun vegle interview call ki pin pen KAC atum aron re pin pen kimia bang pu aphan appointment ki pia bang ke nilitum ko lama tiara tum chedon dun thek the la pen ke dam tanga sona bang ke non la bangso school long ke chiplang tu the dia phan sini tum rat hoi pen che song lo asinon ke bang gilang bang ke la bangso press mid hoi pen nilitum ke pachini kang tung ke lalo KAC true pen stame puthot interview call to ra akimia bangku ladak nilitum lokal atuma phansi pinang ji pu senilitum demand nalitum phansi peklang lo la selitum lokal atum yong se bangso school long lo putang te bangso kam long lo tang te bangso hawar kapaching thur ji Arong Rupat High School aklam long nilitum ladak press meet ke donang kok ade mang lalo nilitum labang so kolamati along ka develop ka bidet ajong lo lase atmo po da me LDA post labang so high school of ang song pen mangte kalbiang district pen ang toybom setame akelo pen ang toy po engela cheklo yon ba jonian klempo anpar ke apos chipon to det anke kisung geni tum da kolamati arata tum se kisung usomar tum loka Charlie punon akasik stagdo ni tumithang akitek the akire ke
dupik ang kahilo pengmang po nito ng pathan po di thompi lo te ponde lasin ito na dag non kechuniri dun ba akinang so kechuniri dun la hello nito locality phag LDA post bang nang pipino ane ke nito ni sampo nito na dag chithelong ra pet po card mobile ba da mobile la penito develop po pusi nito na source ko as develop po pusi nito ke ning thel Pini jangmi ni phai kre si difu Karbi Unemployed Youth Association asai hem along huya arpu kimi chepek pon lapen ketengsi executive amai ki padopon bangso along aluis aman pen huya bedisar samsing kro chitong dun lapen arpu kimi ke pekpon nake maifu longkiram teron dun maifu budho teron dun maifu Roswell ronghang khongchun bang sar imtimung dun chun bang Krishna Hanse Rap chun bang Moses teron Dihen rimbang Nelson teron lapen Khwasing terang Kangbura phangchu Saihem chun bang Sarsing rongpi pajethang chun bang Riso basa chun bang Bikrom terang Chume chun bang Longki be Jutang nimrokom chun bang Sarsing tisu Mayalong kiklem kedam ki misenji aphan Chethan chimum pon lapen Chingwai ponsi maing samjin pen pichun Longki Bay Office Secretary, Organizing Secretary, Bikram Terang, Youth Affairs Secretary, Sarsing Rongpi, Publicity Secretary, Lapen Sarsing Tiso, Music and Culture Secretary, Laan nilitum kiklem kedam a portfolio mate asayang deng che backbone pen nilitum bang prikebra pho labang so a membership a committee pini nilitum seng ponsi kuja non la longkiram teron a presidency belong ansuse jakong horang kapang tang thuji aphan nirtom labang so committee pini full pledget seng ponlo la si kebang dilang arni la ningkan ke thom aphan aban ke alang ni phansi presidency backbone pen nilitum ke claim ke dam pangcheng pon popusi pini nilitum la media angnu nilitum lam ke jai poniklo kardom Ini berita ke lansing ang ton poniglo. La ibom tami LK News Karbi ang lo.